أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Доб цебе букӀарабго гӀадинан, къо гьоркьохъаб рада-радаб дарс гьабизе буго нилъеца Аллагьас хъван батани, цинги нилъеца доб мехалъго байбихьараб хӀадисалъул тӀехь дальшеги цӀализе буго. Цинги гьединго цогиги доб цере рукӀарал салафац абулеб букӀун буго, хасалил гӀи щвараб мехалъ, мархӀаба, лъикӀ щварабила абун. Щайгурелъул гӀибадат-тӀагӀаталъе сордо чӀаго гьабизе бокьарав чиясе сордоги халатаб, гьединго кӀал кколев чиясе къоги къокъаб заман бугила абун. ГӀибадаталъе бусурманчиясе цинги цӀакъ санагӀалъи бугеб заман бугила абун. Гьединан цинги санагӀалъи бугев чи гӀахьаллъи гьабизе бегьула, нилъер росулъ ругел щуабго машгидалда рукӀуна боголилдаса хадур дарсал, батӀа-батӀаб тӀахьидасан. МугӀаз бин Жабалин, радияллагьу гӀангьу, гьав асхӀабасдасан бицунеб буго, жинца абунила аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам: «يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة». Я Бичасул авараг, дуца жинде бицейила гьеб гӀамалалъул хӀакъалъулъ, Аллагьас жив алжаналде лъугьине гьавулев, «ويباعدني عن النار», жужахӀалдасаги жив рикӀкӀад гьавулев. قال, аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «لقد سألت عن عظيم», дуца цӀакъ кӀудияб ишалъул цӀеханила, я МугӀаз. «وإنه ليسير», гьедин кӀудияб иш гьеб букӀаниги, гьеб бигьаяблъун букӀуна, «على من يسره الله تعالى عليه», Аллагьас жинде бигьа гьабурав чиясе. Гьанже аварагас бицунеб буго: «تعبد الله», дуца Аллагьасе гӀибадат гьабе, «لا تشرك به شيئا», цинги дуца Аллагьасе сунлъ бугониги гӀахьалчиги гьавуге. «وتقيم الصلاة», дуца щуябго какги бай, «وتؤتي الزكاة», дуца закагӀатги кье, «وتصوم رمضان», Рамазан моцӀалъ кӀалги ккой, «وتحج البيت», хӀежги гьабе. ثم قال, хадубги абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ألا أدلك على أبواب الخير?» Жинца мун тӀовитӀилищила, МугӀаз, лъикӀлъиялъул гъапабахъе. Гьанже гъодинги абун, хадув аварагас рикӀкӀунев вуго: «الصوم جنة», кӀал кквей буго мун цӀунулеб, цинги сангарила абуниги, цинги щитила абуниги мун цӀунулеб жо буго кӀал. «والصدقة», садакъа гьабиялъ, «تطفئ الخطيئة», гьелъухъан кканщинаб жо чуризабула мунагьазул, гӀиси-бикъинал мунагьазул, «كما يطفئ الماء النار», лъеца доб цӀа свине гьабулеб гӀадинан. «وصلاة الرجل من جوف الليل», гьединго, гьанже дов аварагас абураб лъикӀлъабазул гъапабахъе тӀовитӀилищилан рикӀкӀунеб жавабалъ аварагас абулебго, сардилъ тӀаде вахъун как байги. ثم تلا, хадуб аварагас цӀалана Къуръаналъул аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون». Гьаб аят лъугӀинегӀан цӀалана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьел гӀадамалила, Аллагьас абулаго Къуръаналда, жедеца жедерго хьалбал бусабадаса рорхарал, Аллагьасе гӀибадат гьабизе, Аллагьасул ццин-бахъиналдасаги хӀинкъун, Аллагьасул рахӀматалде хьулги лъун. Цинги Аллагьас жедее кьураб боцӀи-малдаса садакъаги кьолел чагӀи. Лъиданиги лъаларила Аллагьас гьезие хъван бугеб, Аллагьас гьезие кьезе бугеб жаза. Гьез гьабураб лъикӀлъиялъухъ гьединаб даража кири бугила гьелъул. ثم قال, хадубги абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه». Жинца дуе бицинищила, я МугӀаз, щибаб жоялъул, бокьараб гьеб амруялъул бетӀерлъун жиб бугеб жо. Гьединго гьеб амруялъул цинги хӀубилъун бугеб жоги, гьединго гьелъул тӀадегӀанаб борхатаб борхалъиги щиб бугебали. قلت, цинги МугӀазица абулаго, жинца абунила: «بلى يا رسول الله, бицела, я Аллагьасул авараг». قال, хадуб аварагас бицунебго гьав асхӀабасе: «رأس الأمر, кинабниги жоялъул бетӀер буго, الإسلام, ислам. وعموده الصلاة, гьелъул хӀубиги буго как. وذروة سنامه الجهاد, гьединго гьелъул бищун тӀадегӀанаб бакӀги буго жигьад, Аллагьасе гӀоло, Аллагьасул дин цӀунун, жигьадалъ къватӀив вахъин. ثم قال, хадубги абуна: ألا أخبرك بملاك ذلك كله, гьеб киналъулго бетӀерлъиялда бугеб жо бицинищила дуе? قلت: بلى يا رسول الله. Гьанже МугӀазица абулабго, жинца абуна, бицейила, я Бичасул авараг. Хадубила абулабго МугӀазица, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго кӀиябго квералъ, гьаб килищалъ мацӀ ккунила. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا, гьале гьалдаса цӀуне мунила абун. قلت: يا رسول الله, хадубги абуна МугӀазица, وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به, нилъеца абунщинаб жоялъухъищила нилъее цӀех-рех гьабизебги гӀазабги гьабизе бугебила. فقال: ثكلتك أمك, гьанже аварагас абула досде цо вагъун хӀисабалда, وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. ГӀадамал кӀалагъоркьего доб жужахӀалъур речӀчӀизе ругеб жо, гьеб гурищила бугеб, мацӀадасан бугеб, мацӀадасан бугеб жоялъго гурищила кӀалагъоркье жужахӀалъур речӀчӀизе ругел. Нилъеца доб мацӀ цӀунунгутӀиялъ. ГӀибадат гьабулел гӀадамазул букӀунила лъабго батӀаб даража. ТӀоцебесеб даража букӀунила чияс гӀибадат-тӀагӀат гьабула Аллагьасе, Аллагьасдасан бугеб жаза кириялде хьулги лъун, гьединго Аллагьасул гӀакъубаялдаса цӀунун. КӀиабилеб къокъа гӀадамазул букӀуна жедеца гӀибадат-тӀагӀат гьабулеб, гьеб гӀибадат гьабиялдалъун жедего тӀадегӀанлъи щвезе, гьеб гӀибадаталдасан лаззат босизеги. Лъабабилебги къокъа букӀуна гӀадамазул жедеца цинги доб гӀибадат гьабулеб Аллагьасукьа нечон, цинги Аллагьасул амруялда нахърилълъун, гьединго Аллагьасе шукру гьабун, жедерго нафсги цо щибниги бажарулареб гӀодобегӀанлъун бихьун, кколеб хӀалалда Аллагьасе гӀибадат гьабун бажаруларел рукӀинги бихьун, цинги жедер ракӀги букӀунеб кидаго Аллагьасукьа хӀинкъиялда, гьеб бугила бищунго тӀадегӀанаб даража. Хадуб дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов МугӀазиде дов хӀадисалда жаниб абунаха, жинца доб лъикӀлъабазул гъабабахъе тӀувитӀилищила мун. Гъодинги абуна аварагас, абун букӀана: «الصوم جنة», гьеб кӀал буго мун цӀунулеб жо. Гьанже гьаниб гьав мусаннифас хъвала буго гьаб хӀадисалъе баян кьун, инсанасе рекъараб бугила гьеб кӀал кквей гӀемер гьабизе. Хасго кӀал кквезе жиб цӀакъго хирияб бугеб заманалъ. Итни-хамизалъ букӀа, ГӀарафа къоялъ букӀа, ГӀашура къоялъ букӀа, цинги гьединго Шаввалалъул доб анлъго къоялъ букӀа. Гьеб мехалъ кквезе цӀакъго хирияб бугила. Хадубги аварагасул хӀадисалда бицун бачӀана: «أفضل الصوم صوم أخي داود». Бищун лъикӀаб кӀал бугила жиндир вац Давуд аварагасул, аварагас абуго жиндир вацил абуго дов аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, Давуд аварагасул кӀал бугила. Кинаб букӀараб доб? «كان يصوم يوما ويفطر يوما». Цо къоялъ кӀал кколаан дос, цо къоялъ биччалаан. Къо-гьоркьохъ кколаан кӀал. Гьанже Рамазан моцӀалъул кӀалалъул гуро, гьаб суннатаб кӀалазул буго бицуна. Гьеб кӀал кквеялъулги бищун гӀодобегӀанаб даража буго, кӀалги ккун, кӀал биххулеб жо нилъеца гьабунгутӀи. Гьелъул гьоркьохъеб даража рехсола буго, гьеб бугила нилъерго лугби хӀарамаб жоялдаса цӀуни. Хадуб бищун тӀадегӀанабго даража буго гьелъул ракӀ цӀуни Аллагь тун батӀаябщинаб жоялдаса. МашгъуллъунгутӀи, цохӀо Аллагь ракӀалда ккун рукӀин. Гьеб бугила бищунго гьелъул тӀадегӀанаб даража. Хадубги дов аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам, садакъа гьабиялъ дур ккараб мунагьал чурулила, лъеца доб цӀа свине гьабулеб гӀадинан. Гьанже гьав хӀадисалъе баян кьун абулебго гьав мусаннифас, рахӀимагьуллагь, гьелъ нилъеца кьураб садакъаялъ нилъехъан щияб къойил ккола рукӀунел гӀисинал мунагьал дов чурулила долъ, нилъеда лъалелги лъаларелги, чӀахӀиял мунагьал гурила, чӀахӀиял мунагьал чуризе хӀажалъула тавбу, хӀели, Аллагьасдехун нилъеца доб хӀелун гьаризеги, ракӀ бухӀизеги. Цинги Адамиязда нилъеда гьоркьоб бугеб мунагьги гьелъ чуруларо, я тавбуялъ, я садакъаялъ дов чи тӀаса лъун гурого, дов чи рази гьавун гурого. Гьеб садакъа гьабиялъул хиралъиялъул бицунеб буго жегиги, гьеб садакъа гьабиялъила Аллагьасул ццин-бахъин нахъе ине гьабула, гьединго гьале цоги бищун кӀвар бугеб жо квешаб хвелалдасаги цӀунула. РухӀ бахъулеб мехалъ нилъ мекъса-ккиялдаса гьеб садакъаялъ цӀунула. Садакъа гьабиялъ жанибе бачуна нилъеца кьолеб гӀарац, месед букӀа, гьеб гурониги цоги жоги бачуна жанибе садакъайилан абураб рагӀиялъ. ЦохӀо гӀарац кьей гурила дов садакъайилан абураб жо. وقد سئل ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: أي الصدقة أفضل؟ Ибну ГӀаббасиде цӀехола бищун лъикӀаб садакъа щибила. قال: الماء. Ибну ГӀаббасица абула, лъим буго. Бищун лъикӀаб садакъа буго лъим. Цинги аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бицун бачӀана хӀадис: щив чи вугониги жинцайила бусурманчиясе гьесул лъимги букӀаго гьекъезе лъим кьурав, гьев чиясе кири бугила жинца лагъ тархъарагӀанасеб. Гьединго щив чи вугониги жинца бусурманчиясе лъим гьекъезе кьурав дов лъеде хӀажалъиги букӀаго, досул доб лъимги гьечӀогонги мехалъ, гьеб мехалъ дов чи чӀаго гьавураб гӀадаб кири буго гьев чиясейила. Гьединаб хиралъи буго садакъа гьабиялъул. Доб нилъеца Аллагьас нилъеего кьураб боцӀи-малалдаса долъие шукру гьабун, доб кодобе щвараб мехалъ, Аллагь кӀоченчӀогон Аллагьасдасан нилъ гъафуллъунгутӀи. Цинги гьединго нилъеца доб цебе-цебе хӀадисалда бицараб гӀадинан, бокьараб жо, лъикӀаб гӀамал, добги садакъа букӀуна. Нилъеца чияс мацӀалъ абураб букӀа, цинги нилъеда чанги чиясда кӀола доб боцӀи-мал бугев чиясдасаги гӀемер кумек гьабизе чиясе кӀалъан, дов чиясда тӀаса ургъел босун, цинги досие бигьалъи гьабун, гьединаб жо букӀа, цинги цоги нилъеца диналъул вацасде гьабураб насихӀат. Дуца пуланаб лъикӀаб гӀамал гьабейилан абун, ялъуни гьаб пуланаб жо гьабугейилан абун нагью гьаби. Дов квешаб жоялдаса нахъе чӀвай, гьелъухъ гьебги садакъалъун рикӀкӀуна. والحمد لله رب العالمين. Гьанже хадусеб дарсида доб хӀадисалъул хадуб ккун бугелъулги баян гьабила Аллагьас хъван батани. والحمد لله رب العالمين.